En la historia del cine mexicano y hollywoodense hay nombres que deslumbran, pero pocos envueltos en una sombra tan persistente como la de Ramón Novarro, el primer gran ídolo latino de Hollywood. Su rostro apareció en los carteles de los teatros más prestigiosos, su voz conquistó a la prensa, y su vida, trágicamente, se convirtió en una advertencia sobre el precio de la fama. El hombre que compitió con Rudolph Valentino, que encarnó a Ben-Hur y fue llamado el galán más puro de la pantalla, terminó solo, con un destino que el propio Hollywood intentó enterrar bajo el silencio. En este relato conocerás más de 25 escenas de su vida y de su carrera, desde la gloria dorada hasta el eco de su final. Ramón Novarro fue mucho más que un actor. Fue el reflejo de una época que exigía perfección mientras devoraba a sus ídolos. Su historia nos obliga a mirar detrás del brillo, donde se esconden la represión, la culpa y los fantasmas del deseo. Si te apasiona el cine de la época de oro y los mitos que marcaron la historia, suscríbete a nuestro canal Expediente Ídolo, donde revelamos los secretos que Hollywood y México quisieron olvidar. Prepárate para recorrer cada escena de un destino tan brillante como doloroso. El niño que nació entre montañas y silencios. Ramón Samaniego, conocido más tarde como Ramón Novarro, vino al mundo un 14 de febrero del año 1899, en Durango, México, en el seno de una familia profundamente católica, de clase media alta, marcada por la música y las tradiciones del norte. Desde pequeño, aprendió a tocar el piano y el violín. Su talento era natural, pero su carácter tímido y reservado lo mantenía al margen del bullicio familiar. La Revolución Mexicana rompió el orden de su infancia. Cuando el país comenzó a sacudirse en armas, la familia Samaniego huyó a Estados Unidos buscando seguridad. Ese desplazamiento forzado y silencioso dejó una huella que nunca se borraría en el alma del joven Ramón: la pérdida del hogar, el miedo a empezar de nuevo y la conciencia de que la vida podía cambiar de un día para otro. Los primeros días en Los Ángeles fueron de hambre y esperanza. Ramón trabajó en lo que pudo, afinando pianos, limpiando, hasta que un amigo lo introdujo en los estudios de cine que comenzaban a florecer. No hablaba bien inglés, pero tenía algo que el cine mudo entendía mejor que las palabras: presencia. Su rostro, perfecto bajo la luz, llamó la atención de los directores. El joven de Durango había encontrado el escenario que lo transformaría. El espejo del destino se abrió. Ramón adoptó el apellido Novarro, inspirado en un viejo amigo de familia, y comenzó a presentarse como actor. La nueva identidad no solo le abría puertas, sino que le permitía ocultar su vulnerabilidad. En una industria que despreciaba la diferencia, fingir era sobrevivir. Aquellos años fueron un entrenamiento silencioso. Cada rechazo, cada papel pequeño, cada mirada desconfiada de los productores moldeó su carácter. No era solo un joven mexicano buscando fama. Era un alma intentando demostrar que la elegancia no tenía nacionalidad. Esa mezcla de orgullo y melancolía lo acompañaría por el resto de su vida, como una melodía que nunca termina. El día que Hollywood se rindió ante su mirada, Ramón Novarro comenzó a destacar cuando el cine aún era un lenguaje en construcción. Sus ojos oscuros, su sonrisa discreta y su porte distinguido lo convirtieron en el heredero natural de un mito que recién se había apagado: el de Rudolph Valentino. Tras la muerte del italiano, el público necesitaba un nuevo rostro que representara la pasión y la elegancia. MGM encontró en Novarro la respuesta. El destino lo llevó a Ben-Hur. En 1925, el estudio le ofreció el papel protagónico en la superproducción más costosa de la época. Nadie creía que un mexicano pudiera sostener un rol de esa magnitud, pero Ramón, con su disciplina férrea, transformó el escepticismo en asombro.
Su interpretación fue impecable, y su belleza se volvió símbolo. Ben-Hur no solo lo hizo millonario, lo convirtió en leyenda, pero la fama no vino sin condiciones. Los productores le exigieron ocultar su vida personal, mantener una imagen de galán heterosexual y, sobre todo, renegar de su origen mexicano. Novarro aceptó, sabiendo que el éxito era frágil. A partir de entonces, vivió entre dos mundos, el del aplauso y el del silencio. En las fiestas de Hollywood, lo aplaudían. En los pasillos, lo señalaban. Su acento, sus costumbres, incluso su fe, eran motivo de burla. Ramón aprendió a responder con elegancia, pero en el fondo sentía que pertenecía a ninguna parte. La llegada del cine sonoro cambió las reglas. Mientras muchos actores mudos caían en el olvido, Novarro se adaptó con inteligencia. Su voz era clara, musical, con un tono melancólico que conquistó a la audiencia. Películas como Mata Hari, junto a Greta Garbo, y The Pagan, reafirmaron su lugar como uno de los actores más versátiles de su generación. Sin embargo, detrás del glamour, el hombre comenzaba a resquebrajarse. No encontraba amor verdadero, solo contratos, apariencias y una soledad que lo perseguía como una sombra. Cada aplauso se sentía más distante, y el eco de su propio nombre ya no le devolvía orgullo, sino cansancio. El galán que desafió a los dioses del cine. Durante la década de los años 30, Ramón Novarro vivió su época dorada. Hollywood lo presentaba como el caballero latino, el modelo de elegancia y sofisticación. Compartía pantalla con las estrellas más admiradas, desde Norma Shearer hasta Joan Crawford, y cada estreno era un acontecimiento. Los estudios lo trataban como joya, pero también lo vigilaban como prisionero. El precio del perfeccionismo. Novarro se obsesionó con mantener una imagen impecable. Su físico, su voz, su comportamiento, todo debía ser exacto. Detrás de esa disciplina se escondía el miedo a caer, a envejecer, a que el público descubriera la verdad sobre su vida íntima. En una industria dominada por el escándalo y la hipocresía, ser diferente era un pecado. El hombre que amaba en secreto. Ramón vivía bajo el peso de un deseo prohibido. En una época donde la homosexualidad se castigaba con el ostracismo, él aprendió a disimular. Amó en silencio. Escribió cartas que nunca envió, y encontró consuelo en la música sacra y la soledad. Su fe católica lo atormentaba. Creía que Dios lo había bendecido con talento pero castigado con un corazón dividido. La soledad del Palacio Dorado. Con cada año que pasaba, la fama se volvía más fría. Los jóvenes actores reemplazaban a los antiguos ídolos, y Ramón veía cómo su nombre descendía en los carteles. Intentó reinventarse en papeles secundarios, pero el público no quería ver a su héroe derrotado. Detrás de los muros de su mansión en Laurel Canyon, se refugiaba entre libros, reliquias religiosas y recuerdos de un tiempo que ya no existía. Era el hombre que había conquistado a Hollywood, pero que nunca logró conquistarse a sí mismo. El ocaso de un mito bajo el peso de los rumores. A mediados de los años 40, el brillo de Ramón Novarro comenzó a apagarse. Los estudios ya no lo llamaban con la misma frecuencia, y el público, que antes suspiraba por su elegancia, se había volcado hacia rostros más jóvenes. En ese silencio profesional, los rumores comenzaron a crecer sobre su soledad, sobre su fe, sobre sus noches secretas en las colinas de Hollywood. La traición más dolorosa vino de quienes lo rodeaban. Viejos amigos lo abandonaron, y algunos empleados lo chantajearon, amenazando con revelar detalles de su vida privada. Novarro, siempre gentil, prefería pagar antes que enfrentar el escándalo. Su casa, antaño refugio de artistas y músicos, se convirtió en una prisión de espejos,
donde cada sombra parecía un enemigo. El presagio de un final anunciado. En los años 60, Ramón comenzó a hablar de su muerte con inquietante serenidad. Decía que presentía una despedida violenta. Lo mencionaba como quien recuerda un sueño que se repite, una visión que no puede borrar. Sus confesiones a amigos cercanos revelaban un hombre cansado, resignado, pero aún aferrado a la fe que lo había guiado toda la vida. El último acto. La noche del 30 y 1 de octubre de 1968, en su hogar de Laurel Canyon, Ramón Novarro abrió la puerta a dos jóvenes, a quienes creía acompañantes ocasionales. Lo que siguió fue un acto de brutalidad que sacudió a Hollywood entero. Lo encontraron sin vida, rodeado de objetos religiosos y un crucifijo manchado de sangre. Los medios lo presentaron como un escándalo sexual, reduciendo a sensacionalismo lo que en realidad fue una tragedia humana. El mundo olvidó al artista y se regodeó en el morbo. La muerte de Ramón Novarro no fue solo el final de un actor, sino el reflejo más oscuro de una industria que fabrica dioses para luego destruirlos. El silencio de los templos y las cámaras. Cuando se supo la noticia, el impacto fue inmediato. En los periódicos de Los Ángeles, su nombre ocupó titulares por razones que jamás habría querido. Hollywood, que lo había coronado, ahora lo despedía con hipocresía. Muy pocos asistieron a su funeral. Entre ellos, antiguos compañeros de reparto, algunos músicos y una discreta delegación del consulado mexicano que quiso rendir homenaje al hijo pródigo olvidado. El adiós más injusto. En su féretro, vestido con traje negro y un crucifijo entre las manos, Novarro parecía descansar por fin de las máscaras que la vida le impuso. Ningún estudio se ofreció a cubrir los gastos del entierro. Fue su familia, junto a unos pocos fieles amigos, quienes organizaron la ceremonia. Mientras los flashes desaparecían, la lluvia cayó sobre el cementerio como si también el cielo llorara la pérdida de un hombre que solo quiso amar y ser recordado con dignidad. El legado que no se apagó. Con el paso de los años, la figura de Ramón Novarro comenzó a ser revisitada por historiadores y críticos de cine. Se le reconoció no solo como el primer gran galán latino de Hollywood, sino como un símbolo de resistencia silenciosa en una época intolerante. Sus películas fueron restauradas, sus fotografías expuestas en museos, y su nombre volvió a pronunciarse con respeto. El eco en México. En Durango, su ciudad natal, se levantó una pequeña placa conmemorativa. Los jóvenes que estudian cine aprenden que antes de las alfombras rojas y los premios internacionales, hubo un hombre que abrió el camino, enfrentando prejuicios y fronteras. Ramón Novarro se convirtió en emblema de talento, dolor y dignidad, una mezcla tan humana como universal. Su vida fue un espejo donde Hollywood vio reflejadas sus luces y sus sombras, y su muerte, un recordatorio de que la fama no redime la soledad. El ángel caído del Hollywood dorado. Ramón Novarro vivió entre el esplendor y el sacrificio. Fue el rostro de una era que amó la perfección, pero no la verdad. Su talento trascendió el idioma. Su belleza deslumbró a una generación. Y su muerte reveló las grietas de una industria que aplaude con una mano y destruye con la otra. La ironía de su destino. El hombre que interpretó a Ben-Hur, símbolo de redención y fe, murió aferrado a un crucifijo. El artista que llevó el nombre de México a las marquesinas de Hollywood fue silenciado por los prejuicios de una sociedad que no perdonaba la diferencia. Y sin embargo, su memoria persiste. Porque más allá del morbo y el olvido, hay una historia de humanidad. La de un ser que soñó con ser amado por lo que era, no por lo que fingía ser. El legado invisible. Hoy, cada vez que una nueva estrella latina conquista la pantalla,
Hay un poco de Ramón Novarro en su camino. Su figura inspira a quienes entienden que el arte no se mide por los aplausos, sino por la verdad que deja al apagarse las luces. Su vida fue un poema de belleza, fe y dolor. Su muerte, una plegaria que el tiempo transformó en justicia. En la memoria del cine, su rostro aún brilla, no como una víctima, sino como un pionero que desafió el destino. ¿Cuál de estas escenas te sorprendió más? Déjalo en los comentarios y no olvides suscribirte a Expediente Ídolo, el lugar donde resucitan las leyendas del cine mexicano y los ídolos que Hollywood olvidó. En el cine, como en la vida, nada es eterno, pero algunos nombres jamás se apagan.